Vanajal Kreekas oli vähe ressursse. Lahenduseks võtsid kreeklased uue kurssi. Kolonisatsiooni raames tulid Appenniinile, jagasid kultuuri, keelt ja teadust latiinile. 8. sajandine Kristus. Romulus rajab linna, patriitsid ja plebeid tulevad elama sinna. Latiinid roomlased arvasid end parimad, kuid kopeerisid kreeklastelt nende jumalaid. 6. sajandine Kristus piirdub aristokraatia. Nüüd nii Kreekas kui ka Roomas kehtib demokraatia. Rooma jätkab Vahemerel oma võimu levitama, üha uusi rahvaid endale nüüd allutama. 4. sajandine Kristus tõuseb uus kuningas, Aleksander Suur, kes on pärit Makedooniast. Kreekast idamaadeni vallutab ta alasid, luues uusi jumalaid nagu Hermanoomisid. Nii tekkis hellenistlik Kreeka ida uus kultuur. Arenesid teadus, filosoofia, skulptuur. 1. sajand enne Kristust aga muutis olukorda. Julius Caesar lõpetas vabariigi korda. Tema järel tulijaks oli keiser Augustus. Teda kummardamast aga keeldus prohvet Jeesus Kristus. Kristus oli nõnda Roomas kuritegevus. Selle seadustas alles keiser Konstantinus. Rooma keisririik aga varsti lagunes ning selle lääne osa lakkas üldse olemast. Roomlaste asemele tulid germaanid. Teineteise vastu olid neil sõjakad plaanid. Taoses vajasid kuningad stabiilsust. Nõnda tekkis keskajal 3 seisust. Rüütlitel meeldis elusid võtta. Euroopa saatis neid moslemitega sõtta. Ristisõjad tugevdasid väliskontakte. Kaubalaevad tõid Euroopasse rotte. Nemad olid katku leviku teenijad. Seetõttu toimus katku pandeemia. Euroopas oli kiusu ja varalõhe tõus. Paljud polnud sellega üleüldse nõus. Pärast Martin Lutheri reformatsiooni tekkis juurde mitu uut religiooni. Inimesed soovisid lõpetada anarhiat. Selleks oli vaja absoluutset monarhiat. Nende eesmärgiks, kes polnud nõus, oli suurkuninga vastane ülestõus. Nõnda demonstreerisid kuningate kriitikud, kelle seas olid Ameerika poliitikud, sest Inglise armeed ülal pidasid kolooniaid, kelle jaoks oli see lausa agoonia. 8 aastat see konflikt kestis, 1789 tega Euroopasse protesti. Prantslased hõivasid Bastiili Pariisis, aastakend jäid revolutsiooni kriisi. Paljud elud lõppesid just nimelt siin, hukkamise instrument oli giljotiin.